Tere päevast! Täna käsitleme tööd. Töö on teostus. Tööl on mõte, sedavõrd nagu on siis läbi mõeldud, miks seda tööd, selle töö tulemust on tarvis, kuidas seda teha, millal, kus, millega, millest ja nii edasi. Ühesõnaga, tööle peab eelnema hulk otsuseid. See töö mõtestamine on sageli juhtimine. Juhtimisel on mõte, kui on teostus. Teostus on võimalik, kui on juhtimine. Kas inimene teeb ise need otsused, juhib ise oma tegevust või teeb seda keegi teine? No see on omaette küsimus. Võib nii, võib naa. Mõlemal on omad plussid, miinused. Aga tähtis on see, et kui on tehtud üks otsus, siis loomulikult oleks vaja korraldada ka selle otsuse täitmist, sest vaja ei ole mitte tegutseda, vaja on saavutada selle tegevusega kaasnev tulemus, mis on väärtus, mida on vaja. Ja kas see töö on füüsiline või vaimne, intellektuaalne tegevus või kas see on tervist kahjustav või mitte, kas see on kerge või raske, kestev, pikka aega kestev või siis lühiajaline ja nii edasi. Nii et liigitada saab tööd paljudel alustel. Tähtis on, et me suudaksime eristada töö sisu ja vormi, töö tähtsuse ja tähenduse, töö rütmi ja pinge, töö täpsusastme, nõutava tähtsusastme ja nüüd edasi juba töö tulemuse sobivuse neile, kellele see töö tulemus on mõeldud, kes peaksid selle töö tulemuse põhjal või abil tegema midagi omakorda. Ja nüüd ma ütlen niisuguse paradoksina kõlava lause, hinnates tööd ei saa anda hinnangut tööle. Kuidas siis nii? Tähendab, me saame hinnata tööd kui tegevust, kui ajalises järgnevuses ja loogilises seoses olevate etappide ja üleminekute järjepidevat jada. No saame hinnata selle intensiivsust, selle rütmi, selle kulgemist, niimoodi järjekestvust ja mõningaid karakteristikuid, mitte tööd ennast. Aga nüüd edasi juba töö tulemust saame hinnata juhul, kui on kriteeriumid. Niisiis, mõistlik oleks enne tööd juba koostada töö tegemiseks vajalike printsiipide süsteem, mitte ainult eesmärk, vaid ka printsiibid, mille kohaselt tegutseda ja siis ka ühtlasi kriteeriumid, mille alusel hinnata nii töö tegijat kui ka tegevust ja siis muidugi tulemust. Aga tulemuse hindamiseks on tarvis vaadata mitte ainult selle tulemuse karakteristikuid, vaid eeskätt ja peamiselt seda, kas see tulemus sobib sinna, kuhu ta oli mõeldud. Kas vastab vajadustele, huvidele, ootustele ja paljul muul. Niisiis, nüüd käsitledes tööd, ei ole võimalik saada vajalikku ettevalmistust töö korraldamiseks ja töö hindamiseks ja rahuldava kvaliteedi saavutamiseks. Mida siis oleks vaja? Vaja oleks tunda tegevussüsteemi tervikuna. Töö on tegevussüsteemi üks element. Töö kui tegevussüsteemi element sisaldab mingil määral tegevussüsteemi teisi elemente. Töös on natuke õppimist, natuke loomist, natuke uurimist, natuke mängimist, natuke kõiki tegevusi. Järelikult peab ka neid tegevusi tundma, mis sisalduvad töös ja tänu millele töö edeneb, tänu millele on töö küllalt intensiivne, õigeaegne, on siis ka töö tulemuse saavutamine. Tavaaeg on väga tähtis. Ja edasi kvantiteet ja kvaliteet.
pole mingit mõtet ju teha üha rohkem prahti või siis teha küll väga-väga kvaliteetne, aga noh, ühte ainukest lihvida seal ei tea kui kaua. Tähendab, tähtis on saavutada mingi optimum, kus on õigeks ajaks nõutavas koguses küllalt rahuldava kvaliteediga. Ja see rahuldav on, et see on natuke niuke veniv mõiste, aga see tuleneb tarbijast. Tuleneb mitte ainult tarbija ootustest ja vajadustest, vaid ka kultuuris fikseerunud stereotüüpidest, arusaamast selle kohta, mis on kvaliteetne. Ja edasi juba ka mingist ideaalist. Ehkki ideaal on ju saavutamatu, kuid me oleme kogu aeg teel ideaali poole ja püüdleme sinna. Niisiis, töö võib kujuneda rutiinseks, töö võib olla väsitav, koormav. Küsimus on peamiselt selles, kes otsustab, kuidas teha, millal teha, millest teha edasi ja kas töö tegija saab ise ka kaasa rääkida selles otsustamises. Kui teine küsimus, kellele kuulub töö tulemus? Kui töö tulemus kuulub näiteks tootmisvahendite omanikule, see, kes valdab kapitali, müüakse see tulemus maha mitte selle hinnaga, mis on tema väärtus, vaid kallimalt. Nii tekib lisandväärtus ja see koguneb tootmisvahendite omaniku kätte ja pole raske vaadata, kuidasmoodi töö võib võõranduda, pöörduda oma tegijale vastu, muutuda talle vaenulikuks jõuks ja see on üsna metsik nähtus. Nüüd edasi natuke ka sellest, millistel eeldustel on siis võimalik teha rahuldavalt tööd. Ma esimesena mainin siis isiksuslikud eeldused. Visaduse, järjekindluse, otsustavuse ja nõudlikkuse enda suhtes ja nii edasi. Isiksuslikud karakteristikud. Teiseks nimetame siiski töökorralduse. Kuidas on ette valmistatud töövahendid, tööaeg ja kõik, mis on tööga seotud, kõik tööks vajalikud eeldused. Aga nüüd üheks eelduseks muidugi on asjatundlikkus, erialane asjatundlikkus. Eriala, vene spetsiaalnost, inglise speciality, see on siis see, millele nüüd võetakse kõrgkoolides ja ülikoolides õppesse, võetakse erialale. Aga eriala tööle minna ei saa, läheb isiksus. Lisaks eriala on kahtlemata vajalik. Erialased teadmised, erialased oskused, erialased kogemused ja niisiis erialane ettevalmistus. Vajalik, aga mitte küllaldane. Enamik töödest tehakse koostöös, tehakse koos teiste inimestega, kus luuakse üksteisele edu eeldusi, kus iga töötaja täidab mingis suuremas protsessis oma osa. Niisiis on vaja suhelda. Vaja on teistest aru saada ja käituda nii, et see oleks kooskõlas teiste ootustega. Ja see on kutsealane ettevalmistus. Vene professia, inglise vocation. Kutsealane ettevalmistus. Arst on kutse, ka õpetaja on kutse, insener on kutse, ohvitser on kutse ja me räägime praegu nüüd kõrgtasemel, aga igal tasandil on vajalik kutsealane ettevalmistus, nii nagu ka erialane. Kuid vajalik on ka veel ametialane ettevalmistus, sest määratakse, valitakse, kutsutakse, nimetatakse, edutatakse ametikohale. Ametikohal tekivad õigused otsustada ja kohustus vastutada, aga siis pead ühtlasi ka ju ametialaselt tegutsema niimoodi, et need otsused saaksid täidetud, et need, kes teostavad, kes töötavad, saaksid aru, miks seda vaja on, miks just niimoodi, miks ei või teha teisiti,
et peaks aru saama, mitte käsu ja keelu tõttu, vaid seetõttu, et see on mõistlik ja otstarbekas ja igati põhjendatud. Ja nüüd muidugi on vajalik ka veel inimesel töö tegemiseks on oluline puhkus. Oluline on pidada silmas, millal jõuvarud hakkavad ammenduma ja mitte oodata seda, et enam ei suudagi, vaid õigeaegselt puhata ja tänu puhkusele on võimalik pingutada ja just nimelt olla küllalt nõudlik enda suhtes ja teiste suhtes ka, et tulemus oleks vaieldamatult kvaliteetne, tulemust oleks küllalt palju ja ühtlasi oleks sellega hoitud keskkonda, hoitud ennast, oma tervist ja teiste tervist. Töö ei tohi olla korraldatud looduse, kultuuriväärtuste ja inimeste tervise arvel, vaid tänu sellele kõigele ja siis on tööl mõte, siis on töö meeldiv, siis on töö loominguline, siis on töös otsingu ja leidmisrõõmu ja ma lõpuks ütlen, et kui inimene ei oska või ei taha või ei viitsi teha tööd, siis tõtt-öelda peale kaastunde ma ei ütleks talle midagi ja ühiskonnas, kus suur hulk inimesi kasvab niimoodi, et kuidagi töö on talle üsna võõras ja sobimatu ja niimoodi küll tema ei hakka küll tööle, hobune tast töötab või ma ei tea, kes töötab ja tema küll ei hakka, tema hoopis puhkab ja tema tegeleb meelelahutusega ja see on kõik üks üsna niisugune kohatu ja isegi ütleme kõlvatu. Niisiis tööõpe, töökasvatus, töökorraldus, töörõõm, see kõik on kogu õppe- ja kasvatussüsteemi tähtsad komponendid. Peame nendes igas kodus, igas koolis, igas asutuses, ettevõttes hoolitsema selle eest, et inimesed oskaksid, tahaksid, suudaksid, jõuaksid teha tööd, aga ühtlasi ka siis püsida töövõimelistena ja töötahtelistena pikka aega ja tunda sellest rõõmu, et on selline võimalus, mitte käsitleda seda kohustusena, sest rõõmu valmistab ikka vaba töö. Et see vabaduse saavutamine töö juures on võtmetähtsusega ja soovin kõigile aega selle üle mõtlemiseks, edasimõtlemiseks, loomiseks. Pole karta, et keegi mõtleb siin järsku liiga palju, ei ole. Mida paremini on meil töö korraldatud, seda paremini edeneb isiklik elu, seda paremini edeneb ühiskond ja kultuur. Aitäh!